Hai, halo semua. Kali ini saya akan berbagi resep kue klepon, salah satu kue tradisional yang disukai semua orang. Sebelum kita mulai, jangan lupa bantu like, komen, dan subscribe ya. Jangan lupa juga untuk membagikan ke semua sosial media kalian. Terima kasih. Pertama-tama kita siapkan setengah butir kelapa setengah tua yang sudah diparut. Lalu tambahkan sedikit garam agar rasanya lebih gurih. Setelah itu kita kukus sekitar 5 menit agar kelapanya tidak mudah basi ya. Selanjutnya siapkan tepung ketan. Saya menggunakan sekitar 200 gram tepung ketan rose bran. Lalu ditambahkan dengan 2 sendok tepung beras. Campurkan setengah sendok pasta pandan dan sekitar 200 ml air. Campurkan airnya sedikit demi sedikit ya. Uleni adonan dengan tangan, tapi jangan lupa cuci tangan dulu ya. Uleni terus ya sampai semua adonan tercampur rata. Sepertinya adonannya masih agak terlalu keras, jadi tambahkan sedikit air lagi ya. Ambil sedikit adonan lalu bulatkan. Kalau sudah mudah dibulatkan dan permukaannya mulus, artinya sudah siap untuk kita isi dengan gula. Untuk bahan isiannya, gunakan gula aren yang sudah dipotong kecil. Sebelum kita membulat-bulatkan adonannya, kita didihkan dulu air. Lalu ambil sedikit adonan sesuai selera saja. Lalu bulatkan dan lubangi tengahnya. Isi dengan gula aren. Lalu tutup dan remas-remas. Kemudian bulatkan, lalu langsung cemplungkan ke dalam air yang sudah kita didihkan sebelumnya ya. Bulatkan dan isi semua adonannya sampai adonannya habis ya.
Kalau adonannya sudah mengapung, artinya itu sudah matang. Angkat, lalu tiriskan. Gulingkan kleponnya satu persatu agar kelapanya menempel dengan sempurna, lalu pindahkan ke piring saji. Dan kue kleponnya pun sudah siap untuk dihidangkan. Selamat menikmati dan terima kasih.